Agi, nekkini ssawleɣ-t-id plusieurs fois. Ruḥen-d kra lɛibad, nnan-ak, on veut se réconcilier akked la direction. Nniɣ-as merḥba yes-wen, où est le problème? Où est le problème? L'intérêt de la JSK, arwaḥut. Arwaḥut, neqqim s ṭṭabla. D acu tebɣam? D acu tettḥewwisem? Je pense ayen i ttḥewwisen nutni, nettḥewwis nekni. Mxalaf ara tamuɣli. Tamuɣli-nneɣ d yiwet. C'est l'intérêt de la JSK. C'est pas l'intérêt personnel. C'est pas l'intérêt personnel. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik, balak kan. Faut pas qu'on tombe dans le piège. C'est le moment de se remobiliser, de mettre afus deg ufus, solidarité. Ad twalim belli que la fin de saison, nous serons champions. Ma tebɣam, ma tebɣam. Ma tebɣim ara, cctan ad nexdem. Ya xuya, win i t-yeɛǧib ara le projet yumin ara, ad iɛawed s tmusni, ad yeqqim deg uxxam la fin de saison, la fin de saison. Ad iwali. Voilà. Umbeɛd, question Mellal, ur yekkes. Illa tura yiwen, illa yiwen i yesɛan la baguette magique. Fehmeḍ? Oui, oui. Neɣ tura mi t-id-nniɣ. Oui, oui. Le micro waqila ur ileḥḥu ara mliḥ. Allô? La, ma tura Dda Muḥend. Tiswiɛin yettruḥ, c'est bon, c'est bon. Nniɣ-ak mi t-id-rriɣ sur la bonne base, tura bɣan akk JSK, parce que ugaden la réussite, ugaden après 13 ans, on sera champion. Ilindi twalam acu yeḍran, mais aseggas-agi, je suis un homme de défi, c'est jouable, on va jouer nos chances à fond. On a une équipe, une grande équipe, elle est en train de se construire, je pense avec le recrutement-agi, ad nili lemɛawanet. Mais ma yella win ad d-yasen ad yergem ajewwar, win ad d-yasen ad yergem la direction, win ad d-yasen ad supporter, ad ɛawnen afus i l'équipe, win ad ttruẓun l'équipe. Ma d-awin huis clos-agi, cinq huis clos-agi. Déjà avec cinq huis clos-agi, on classe troisième. On classe troisième. C'est un exploit. C'est un exploit. Tadwilt Micro Ouvert, tadwilt i d-isɛeddayen di Kabylie News Télévision di YouTube, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. Ma tebɣam ad d-tikim deg-s, tzemrem ad d-tikim s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt-nwen.